Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев эрнесерен ирттерекен канашлура «Прошкола» пӗрлӗхпе шкулсем тума алӑ пуснӑ килӗшӗве пурнӑҫласа тӑвакан ӗҫсемпе вӗрентӳ министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Лукшин паллаштарчӗ. Сӑмах виҫӗ шкул пирки пырать. Тӗп хулари Хӗвеллӗ микрорайонта 1400 вырӑнлӑх объектра виҫҫӗмӗш стройтрест ӗҫлет. Шкула ҫитес ҫул вӗҫӗнчех хута ямалла. Объект пысӑк. Хальлӗхе унта ӗҫсен 16 процентне кӑна пурнӑҫланӑ. Старатель компанийӗн Ҫӗнӗ Шупашкарти интернационалист салтаксен урамӗнчи 1100 ачана йышӑнмалли шкул строительствинче ҫак кӑтартӑвӗ 18 процентпа танлашать. Строительсем паян кирпӗчрен стенасене хӑпартаҫҫӗ, монолит конструкцисене, бассейн тӗпне тӑваҫҫӗ. Кӳкеҫри 825 вырӑнлӑх шкула ҫӗклеме «Прошкола» Чӑваш Республикин ипотека корпорацине явӑҫтарнӑ. Ку объект хакӗ те пӗчӗк мар – 821 миллион тенкӗ ытла. Шкула ҫитес ҫулхи чӳк уйӑхӗн вӗҫӗччен хута ямалла. Унта та паянхи кун тӗлне пурнӑҫланӑ ӗҫсен калӑпӑшӗ 18 процентпа танлашать. Концесси килӗшӗвӗпе тӑваканнисемсӗр пуҫне республикӑра тата тӑватӑ шкул строительстви пырать. Канаш тата Ҫӗрпӳ округӗсенче, Шупашкарти университет тата сад микрорайонсенче. Мария Шагарова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.